Bonswar, nou bilten pour sa Mardi 1 Oktob, annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, plis ki 250 dimoun aze sorti dan tou distrik, osi byen ki dan bann lakour dimoun aze, in zwenn State House ozordi pour selebre Lazournen Dimoun Aze. Fon Monneter Enternasyonal, IMF, i dir ki Sesel i ankor byen anliny avek bann lagreman e mezir ki zot ti'n agree lo la depi 2021. Osi dan bilten, deba i kontinyen demen dan Lasanble Nasyonal lo en prozedlwa pour fer plizyer lamannman dan Konstitisyon. Lenstiti pour Formasyon Ansenyan, SAIT, in ozordi fer son port ouvert, sa i koensid avek 10yenm laniverser sa lenstitisyon. Annou vwar bilten an detay. Dimoun aze sorti dan tou distrik, enkli Praslin e La Digue, ti'n rasanble ansanm kot State House ozordi pour selebre Lazournen Enternasyonal Dimoun Aze. Bi sa selebrasyon se pour donn zot sa valer e lapresyasyon e dir zot mersi pour kontribisyon ki zot in fer dan lakominote. Sa selebrasyon i anba tenm Vieillir avec dignité. Bann dimoun ki ti prezan pour sa levennman ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Speaker Lasanble Roger Mancienne e bann minis parmi lezot. Se dan en lanbyans zwaye ki bann dimoun aze ti pe danse e byen anmiz zot dan sa rankont State House. Sak distrik ti anvoy 10 sitwayen aze e sa ti enkli La Digue e Praslin. Zot ti ganny selekte par lotorite zot distrik respektif. Ti annan ki ti pe ganny akonpannyen par zot carer. Ti osi annan en bon pe rezidan sorti dan bann lakaz dimoun aze. Bi sa selebrasyon sete pour donn loner e montre rekonesans nou bann dimoun aze pour zot kontribisyon dan sosyete e valer ki zot in transmet avek sa nouvo zenerasyon. Dan son diskour, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in met lanfaz lo lenportans pour ranforsi sistenm swen ek sipor pour bann dimoun aze, ki tenm pour sa lazournen. I enportan pour nou mazinen ki pou dir lasosyete pou bezwen non selman pran swen avek bann ki zenn, me ki nou sosyete pou bezwen osi pran swen avek bann ki pli aze. E letan nou pe konstri lekol, letan nou pe konstri lakres, nou pou bezwen osi konstri plis bann landrwa kot bann dimoun aze i kapab reste. Nou pou bezwen donn pli bon servis lasante, parski nou bann dimoun pou bezwen plis sa bon servis, ki vedir nou pou bezwen osi konstri plis lopital, nou bezwen konstri plis sa bann fasilite, lospis, ensidswit, pour ki nou bann dimoun i kapab ganny swen neseser, apropriye. Bann envite kot sa rankont in eksprim zot lapresyasyon pour sa aktivite. Mon fyer konmsi nou'n ganny rekonnet, ou konpran, mon pe mazinen, dimoun pe mazin trwazyenm az, pe mazin nou, ou konpran, mwan sa i enportan. Depi lo konmansman, konmsi letan nou'n vini, nou'n ganny byen akeyir, transpor in pran nou depi nou distrik, in anmenn nou isi, e nou pe pas en bon moman. Mon krwar ki i byen ki zot in organiz sa e keksoz ki mon krwar i devret pe kontinyen ganny fer. Eski ou annan okenn konsey petet pour lazenes? Konmsi letan mon pe get bann zenn, mon en pti pe dekouraze akoz nou war bokou i al dan lalkol ek drog. Mon ti a kontan zot retourn ver Senyer, al kot Zezi, ou al viv zot lavi dan en fason meyer. Respe zot paran, akoz zot paran pas ta difikilte zot paran pas ladan. Mwan, lazenes i fer mwan lapenn, kot nou, nou pa ti viv koumsa, premyerman dan lekol. Lekol nou ti ganny bate ek leser, e nou ti aprann, nou ti ekoute, nou ti zalou, e nou konman ali tonm premye, nou, nou zalou, nou lager pour nou tonm premye. Ozordi zanfan pa pe konpran sa, zanfan priye kan, konman lekol i large, nou tir sa zip ek sa kor, nou dan blous, nou pa mazin nou demen. Minis pour Lafanmir, Spor e Lazenes, Marie-Céline Zialor, in profite pour dir en mesaz pour bann dimoun aze, pour fer zot konnen ki zot pa en fardo. Konmsi ou a krwar sa mo aze ek vyeyi la, in vin konmsi ou a krwar en fardo. Konmsi ou a krwar nou kanmi. Mon anvi dir avek zot, ler ou'n ariv sa laz, i en benediksyon sorti kot Granmet. Pa bokou dimoun ki ariv sa laz. Mars avek ou laz lo ou zepol fyer. Tre, tre fyer akoz i en benediksyon. E tou nou bann zenn osi tou, annou aret krwar pour dir vyeyi avek laz i en fardo, i pa en fardo li. Fodre nou pran swen ek nou lasante, pa zis fizik, fer bann pli bon swa sa ki nou manze, fer bann pli bon swa nou bann aktivite ki nou swazir pour nou fer, reste touzour aktiv e fer sir ki ou lasante, anmezir ou vyeyi, ou ariv par la ou 65 la, ou annan en kantite lannen pour ou vyeyi avek ou dinyite, an bonn sante. Ou kapab fer li. Prezidan Ramkalawan ti osi koup gato avek Premye Dam Linda Ramkalawan e Madanm Santener Miette Derote. Sa seremoni ti swiv par performans par bann dimoun aze zot menm. Sesel i ekspekte benefisye avek en nouvo finansman anviron 12 milyon dolar avek IMF ver lafen sa lannen. Sa i apre ki lekip IMF ki'n isi pour plis ki en semenn in agree ki pei i anliny avek bann lagreman e mezir ki zot ti agree lo la an 2021. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers Naadir Hassan e Sef Misyon IMF isi Sesel Todd Snyder in agree ki pei i anliny avek tou bann lagreman e mezir ki toulede ti'n agree lo la depi an 2021. Minis Hassan i dir ki lekonomi pei in perform byen lannen pase e premye lanmwatye sa lannen, malgre serten bes dan sekter tourizm. Lo kote performans bidze pour premye 6 mwan, nou'n war nou'n fer en sirplis fiskal 2.2%, ki par lao sa ki nou ti ekspekte. Nou'n war depans in mwens, me osi nou'n war pour dir reveni i pli o ki nou ti antisipe. Nou ekspekte pour dir nou pou meet nou target 1.1% alafen lannen. E sa i a fer nou reste anliny pour nou kontinyelman move towards nou target date ki 50% par 2029. Lo kote det li menm, det i around 60% GDP. Ler mon ti fer premye press conference 2020, det ti apepre 100% nou GDP. So nou'n war sa amelyorasyon dan nou nivo det. E nou konfidan pour dir det pou kontinyelman redwir anliny avek progranm ki nou annan avek IMF pour li ariv 50% par 2029. Lo kote progranm li menm, i annan bann diferan, sa ki nou apel bann structural benchmark ouswa bann reform measure. E sa i lye avek disbursement, bann budget support ki nou gannyen avek IMF. E pour le moman, tou bann mezir in ganny zwenn. Dapre IMF, gouvernman Sesel in disiplinen dan son bann mezir e repeyman. Vi ki lannen prosenn i en lannen eleksyon, eski sa pou kontinyen ouswa gouvernman pou depanse? Nou toultan bezwen reste responsab. E prensip in toultan se ki nou travay dir, nou fer sakrifis. E ler lespas fiskal i permet, then nou donn keksoz back avek nou pep. Me nou pa kapab fer li dan en fason ki iresponsab e dan en fason ki pou met finans gouvernman e lekonomi an zeneral dan problenm. Sa i reste polisi gouvernman. E tou polisi ki nou fer, tou lentervansyon ki nou fer, nou bezwen cost li. E sa bann teknisyen i asize, nou prezant bidze. Ler nou prezant bidze, tou bann polisi ki nou pe anonse dan bidze, i ganny costing, i ganny fer sir ki nou annan larzan. Tou polisi bezwen, ki annan lentervansyon, i bezwen annan larzan pour fund sa linisyativ, e sa i ganny fer. E mwan, pour mwan, sertennman, avek lannen prosenn pe al dan eleksyon, mon krwar zot as zournalis, as medya zot menm, nenport ki polisi ki okenn parti, okenn sa i met devan, kestyon ki zot devret demande se ki mannyer zot pou fund sa ki zot pe dir. Ok? Akoz i one thing pour dir nou pe al fer sa, me ki mannyer ou pou fer li? Par egzanp, nou koz lo laz pansyon pou fer li redwir 65 an pour retourn 63 an. Ki mannyer ou pou fer li? Ki mannyer ou pou fund li? I vin ek en kou, li pa, I pa en keksoz ki zis ou koze, ou dir, i pou arive. Avek tou le de kote, gouvernman Sesel e lekip IMF ki dakor ek tou bann progre, Sesel i ekspekte ganny asiste avek en sonm anviron 12 milyon dolar Ameriken disi lafen lannen anba sa lagreman avek IMF. Lasanble Nasyonal pou kontinyen deba lo en proze-d-lwa ki pe fer plizyer propozisyon pour 11yenm lamannman dan Konstitisyon. Letan i ti prezant sa proze-d-lwa, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki en promes LDS pour amenn sa bann lamannman pour amelyor lademokrasi e asire ki prosedir gouvernman i fonksyonn san lenteripsyon. Parmi i annan propozisyon pour annan en dat fiks pour eleksyon ki pou dan senkyenm semenn avan manda Prezidan aktyel i terminen, e osi propozisyon pour eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal i fer menm zour. Dapre Konstitisyon, en Prezidan i ganny elekte pour en peryod 5 an. E sa propozisyon pou asire ki Prezidan i servi son manda 5 an an antye. E osi donn ase letan pour en dezyenm tour eleksyon si i neseser. Sa i ava osi asir en tranzisyon pouvwar san enteripsyon e efikas ant Prezidan sortan e Prezidan ki'n ganny elekte, amwen ki napa okenn sanzman Prezidan. Prezidan pou kontinyen servi son manda 5 an apartir zour ki i pret serman dan lofis Prezidan ziska ki apre en eleksyon, swa sa Prezidan ouswa en nouvo Prezidan i pret serman. Dezyenmman, eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal i fer menm zour. Sa proze-d-lwa i pe propoze ki eleksyon pour Prezidan ek Lasanble Nasyonal i ganny fer menm zour. Sa pou fer prosedir eleksyon vin pli senp, redwir konfizyon e garanti en konsistans dan lamannman eleksyon. An plis, i a redwir kou ki pei bezwen fer fas avek pour de eleksyon separe dan en peryod 5 an. Propozisyon pe osi demande ki sa lartik Konstitisyon i permet en Prezidan pour demisyonnen dan son manda e rod en nouvo manda avek elektora i ganny retire, ki dan ka lanmor oubyen enkapasite fizik ou mantal en Prezidan, son Vis Prezidan a kontinyen larestan son manda e retir sa peryod 3 an pour amenn aksyon legal kont en Prezidan apre ki'n sorti dan lofis. Sa i anliny avek langazman pour etabli eleksyon lo dat fiks e evit ki Prezidan i kapab fer eleksyon avan son term i fini, pour nenport ki rezon, zis akoz i santi personnelman ou politikman ki i bezwen en nouvo manda. Sanzman ki sa proze-d-lwa pe propoze i dan ka kot Prezidan i mor, oubyen ganny retire pour rezon enkapasite fizik oubyen mantal. Dan sa ka, Vis Prezidan pou kontinyen manda Prezidan sortan ziska lafen son manda. Apre ki manda i konplete, eleksyon prezidansyel a ganny fer. Sa i neseser espesyalman pour anpes okenn latanta kont Prezidan. E ler mon pe dir sa, mon pe dir parski si en dimoun ti pe mazin pour anmenn eleksyon prezidansyel en pe pli pre, par rezon ki i kapab termin lavi en Prezidan, i pou napa sa motivasyon pour li fer sa. Akoz i konnen pour dir si sa i arive, sa Prezidan e sa dimoun ki avek li, menm si i reisi touy sa dimoun, se sa dimoun ki lo tiket sa Prezidan ki pou kontinyen. Alor nou pe propoze retir sa limitasyon 3 an ki egziste pour anmenn aksyon legal kont en Prezidan apre ki in sorti. Sa sanzman i a fer sir ki aksyon legal kapab ganny pran kont en ansyen Prezidan san restriksyon letan e si provizyon legal i permet. Sa lamannman i a osi asir e garanti plis responsabilite pour aksyon en Prezidan, menm apre ki in termin son manda. E parey mon ti'n dir avan, Lasanble pou kontinyen deba lo sa prozedlwa demen. Parmi bann ki'n koze ozordi, pour manm LDS, bann sanzman i neseser, tel ki dat fiks pour eleksyon, me pour bann manm US, serten propozisyon i kont Konstitisyon. Tou dimoun pou konnen kan eleksyon pou ganny fer. Pou napa bann zafer tat delo avan pou gete si pou pas baton ou non. Sa prosesis pou kler, Mr Speaker, e sa i a fer ki dimoun i ava pli anvi partisip dan sa prosesis, akoz zot konnen kan sa eleksyon pou arive. Tou parti politik osi a kapab pli byen prepar zot e organiz zot lozistik san okenn sirpriz ki pe vini parey in toultan arive dan lepase. En dat fiks, sa i bi prensipal, enn bann laspe prensipal sa prozedlwa, i fer sir ki nou annan klarite. Dimoun pa bezwen fiye lo Radyo Banbou pour konnen kwa ki dat eleksyon pou ganny fer. Ouswa se sa Prezidan ki la o pouvwar, ki annan sa pouvwar, se li ki pou tat delo kan fodre, dapre li, baze lo lopinyon piblik. Ler ou annan en dat fiks, i fer sir ki i annan stabilite politik an menm tan. Nou, nou krwar pour dir sa lamannman i en vyolasyon nou Konstitisyon. Akoz? Eleksyon prezidansyel sa lannen i devret ganny fer baze lo modalite Konstitisyon parey i ete ozordi. Zot pa kapab vin sanz modalite Konstitisyon e entrodwir en lot modalite. Dezyenmman, Prezidan ti ganny elekte lo en baz konstitisyonnel ki i bezwen vacate pouvwar apre ki in fer swearing in. Zot pa kapab entrodwir en provizyon konstitisyonnel pour fer ki i pou gard pouvwar ankor en mwan, dan plas sorti parey i ete konmela. Nou Konstitisyon ozordi, mannyer i ete, i dir ou ki en Prezidan konman i ganny elekte e lot i sermante, si en lot ki'n gannyen, ler i sermante, deswit i bezwen vacate lofis e donn lofis sa nouvo Prezidan. Mon pa vwar nanryen mal ek sa, sa i byen. Akoz ozordi ki gouvernman LDS i le sanz sa? Lo komansman sesyon bomaten, Lasanble ti pran en poz teknik pour 10 minit. Sa ti swivan en demann sorti kot dirizan zafer gouvernman Bernard Georges, ki ti dir ki zot pa pou kapab komans travay lo en lamannman dapre order paper akoz labsans serten manm lo son kote. Sa ti soulev serten protestasyon par dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Bomaten ti napa sesyon kestyon e PNQ osi. Kote nou ti a kontan konnen kwa sa technical adjournment is about, e prezan, eski si sa ki li anvi diskite avek Vis Prezidan prezan pa pase, then Lasanble pou bezwen adjourn oubyen pa pran sa prozedlwa. Konmsi nou pa ganny konpran ki mannyer travay Lasanble i kapab kontinyen ganny fer dan sa fason. Nou ti sipoze annan question time, nou napa akoz bann Minis pa pe kapab vin dan Lasanble, zot pe tro travel, Mr Speaker. Sa nou problenm. Onorab Georges, eski ou kapab asir mwan ki sa technical adjournment, sa matter ki ou anvi deal avek, ou pa ti'n kapab fer li avan nou antre dan Lasanble pour fer sir ki nou kapab pran nou item? Ki ou eksplikasyon, silvouple? Mr Speaker, efektivman, mon kapab dir avek ou ki rezon i napa nanryen pour fer pour pran okenn dimoun par sirpriz, me sa i en constitutional amendment. E ou ava remarke ki i annan enn de nou bann manm ki pa ankor arive ozordi, e se pour sa rezon ki mon pe demann sa adjournment. E pour en rezon ase enportan, akoz in annan en lanmor. Donk, mon pa ti anvi al dan tou sa la, me mon reasir Lasanble ki nou pou travay bomaten, nou pou travay egzakteman parey nou ti'n ganny fer, me mon anvi zis annan 5 minit pour mwan konsilte avek ou e avek Leader Lopozisyon si anvi, avek mon caucus avan ki mon move pour en second reading. Mersi. Mersi. Ou'n demann mwan 5 minit, donk ou fer li 10 minit. Lasanble in diskit zis en mosyon, vi ki zot in zwenn zis pour en demi zournen ozordi, akoz apremidi bann manm in partisip dan sa resepsyon State House an loner bann dimoun aze ki pe selebre zot lazournen ozordi. Speaker e dirizan le de parti dan Lasanble ti osi annan mesaz pour sa lokazyon. Byensir, nou premye swe se pour zot lasante, Nou espere ki zot ava kontinyen an bonn sante, ki a permet zot selebre zot lazournen an konpanni zot fanmir oubyen zanmi. Nou byensir temwanny det ki nou annan anver tou nou bann dimoun aze, swa konman paran oubyen konman sitwayen, pour sa ki zot in kontribye, zot travay e lezot keksoz ki zot in kontribye pour lasosyete. Se akoz zot ki ozordi nou la kot nou ete. Alor, nou rekonnet ki nou dwa zot respe, anmezir ki nou felisit zot pour sa lazournen. E nou osi donn nou langazman pour kontinyen travay, pour asire ki zot kapab viv dan en kondisyon byen dan nou sosyete e osi pour zot byennet. Donk, avek sa, mon espere ki zot a kapab pas en bon lazournen e osi tou de bon pour lavenir ki devan zot. Lo lapar nou caucus dan Lasanble Nasyonal e byensir lo lapar Prezidan United Seychelles, ki en dimoun ki'n toultan krwar dan lenportans nou bann dimoun aze. Mon le swet tou nou bann dimoun aze en tre bon lazournen. Nou rekonnet kontribisyon ki zot in fer e nou osi rekonnet ki ti pou napa en Sesel modern si ti napa kontribisyon ki zot in fer pour zot kontinyen travay dir si oule pour fer ki nou tou nou'n ariv la. Alors, mon santi pour dir sa i ekstrememan enportan e ki nou rekonnet sa zefor, sa travay ki zot in fer. Mon pe koz pour zot, me osi pour mwan, konman en dimoun ki'n fini antre dan trwazyenm az. Mon ti a kontan, Mr Speaker, rekonnet travay ki bann dimoun ki'n ariv dan sa moman zot lavi in fer pour anmenn nou la kot nou'n arive. E mon ti a kontan, lo lapar nou caucus, swet tou bann dimoun aze isi Sesel e partou dan lemonn ki pe ekout nou, tou bann Seselwa, me osi tou bann lezot rezidan e dimoun ki pe swiv Lasanble ozordi, en ekselan zournen pour dimoun aze. Mon swete ki sa ki zot in fer, ozordi i ava en letan pour zot reflesir lo sa ki zot in fer e lo sa ki zot kapab osi kontinyen fer pour devlopman nou pei e pour anmenn lape dan lemonn. Bann trwazyenm az sorti Takamaka e Baie Lazare in ganny en pli bon apersi lo diferan size ki annan pour fer avek bezwen lafanmir modern. Zot in osi ganny lenformasyon lo bann diferan servis e fasilite ki annan pour zot e pour bann dimoun ki pe viv avek serten dezabilite. En bon pti group dimoun in ganny loportinite pour fer konversasyon lo lafanmir modern e ki bann diferan kalite fanmir ki egziste. Bann prezan in osi konn plis lo bann servis ki divizyon responsab bann trwazyenm az e dimoun avek dezabilite i ofer. Lo kote Konsey Nasyonal pour Zanfan, responsab formasyon kot sa konsey, Fatma Bibi, in elabor en pe lo bann diferan kalite fanmir, in koz lo diferan servis pour zanfan e lo bann diferan fason ki i ti a swete vwar byennet tou dimoun ganny kouver. In osi elabor lo progranm desantralizasyon bann diferan servis. Lontan ou ti bezwen desann anvil pour fer tou bann prosedir ki ou bezwen. Pour al labank ou ti bezwen al anvil. Me sa bann servis in ganny desantralize, in vin dan nou kominote. Nou kapab al dan biro brans, par egzanp, kot i annan bann zofisye ki vini ki kapab asiste nou. Zofisye welfare, pour lakaz. Nou service training osi ki nou NCC nou ofer, nou'n desantralize. Ou konnen dan flat parler si ou anler, ou napa en deor pour ou zwe. So nou bezwen pran kont pour dir ler nou pe fer sa bann proze, eski i annan bann lezot fasilite kot zanfan i kapab al zwe, kot paran i kapab ale osi avek son zanfan, i relax en pti git, i konnen son zanfan pe zwe e sa bann zanfan i an sekirite. Direkter pour Dezabilite, Marco Jerry, de son kote, in donn bann ki ti la plis leksplikasyon lo bann diferan servis e fasilite ki son departman i ofer bann dimoun trwazyenm az e bann dimoun avek dezabilite. Sa seri konversasyon in deza fer pour bann dimoun ki tonm dan rezyon Grand Anse Mahé, Anse Etoile e la Takamaka pour permet bann minister konsernen kapab travay lo en pli bon progranm servis e osi byen ki amelyor polisi e osi lalwa dapre bezwen ki zot menm zot in idantifye. Parmi lezot servis, i annan en travel card lo kote SPTC, sa i pour nou bann dimoun avek en dezabilite, ki si zot annan okenn rapor medikal, ouswa okenn dokiman ki sertifye zot annan sa dezabilite, zot kapab pran kontak avek nou lofis pour nou fer le neseser pour ki zot kapab ganny en kart bis ki zot pou kapab servi pour vwayaze lo bann bis SPTC li menm. I osi enkli bann teknolozi li menm pour kekfwa bann zanfan ki annan autism, si annan serten, ouswa bann dimoun ki pa vwar kler, si annan bann serten lekipman spesifik ki zot bezwen, sirtou si i annan ki zanfan dan lekol, okenn keksoz medikal ki nou bann dimoun avek dezabilite i bezwen, i kapab pran kontak avek nou lofis, kot nou kapab ed zot pour ranpli zot form, me osi par ler si nou bezwen rod kotasyon aletranze, si napa sa bann lekipman isi, nou fer le neseser pour zot kapab gannyen. Sekreter Prensipal Departman Lafanmir, Mike Morel, i dir ki la zot in kapab ganny en pli bon persepsyon bann dimoun lo diferan size ki zot in aborde. I a ed sa departman pour pli byen konpran bezwen sa bann dimoun. Nou pou asize, nou pou revwar tou bann rekomandasyon, tou nou bann konsey ki nou'n gannyen, e nou pou bouz delavan, nou pou al vwar koman nou kapab amelyor sirtou nou bann servis, pour nou kapab zwenn lekspektasyon ki zot pe met devan ozordi, e petet revwar menm nou bann servis aktyel, pour nou fer sir ki i pe tap kot sipoze, i pe annan en lenpak ki nou ti a voudre i annan. Departman Lafanmir i dir ki en tel rankont pa fini la. Lotorite, eskize, mon repran sa. SITE, enn bann aktivite ki SITE in organize pour son 10yenm laniverser, i en lazournen port ouvert e legzibisyon ozordi. E la, sa lenstiti in oule montre son travay e lakonplisman pandan sa dizenn lannen. Lentansyon sete pour osi promouvwar sa lenstitisyon. Pour anim sa levennman, ti annan en pyes teat ki bann etidyan e ansenyan sa lenstiti zot menm ti prezante. Sa pyes i enn ki pe donn en leson paran e menm zanfan. Leson ladan se ki tou i konmans kot lakour. En zenn zanfan ki viv dan en lakour kot napa lord, i tant pour bully son kanmarad dan bokou ka, i pe zis reflekte sa ki pe pase se li, i napa kontrol lo son lekor. E lekol i vin en sours led pour ed en zanfan sorti dan tel sitiasyon. Ledikasyon en zanfan i enportan. Miss, toulezour mon manman i donn mwan en ta louvraz pour mon fer. Mon papa toulezour en kalite maloner. Mon pa kapab fer ni mon leson. Miss, mon anvi al kot Senyer, mwan. Pa dir sa. Me paran, manman, papa, me zot bezwen pran kontrol zot fanmir. Serafin avek ou lot fiy, avek tou akoz zot. Ou konpran? Zot bezwen kapab kominike, kominikasyon i lakle. Ti menm annan en legzibisyon ki retras en pe bann travay e lakonplisman ki zot in fer pandan sa dernyen 10 an. I osi annan en foronm ki pe enplik diferan dimoun pour diskit lo ledikasyon, bann profesyon ki annan dan sa sekter e bann diferan kour formasyon. Sa i form parti aktivite dan kad Lasemenn Ansenyan. Minis pour Ledikasyon e lezot zofisye son minister, bann direkter ek direktris e etidyan sorti dan diferan lekol dan pei ti la pour sa port ouver. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in fer remark lo leson ki pe fer sorti dan sa pyes teat. Sa Sesel ki'n ganny prezante dan sa sketch, i bezwen ganny refase. Si nou ti annan nou en laptop, mon ti pou dir, i bezwen ganny delete altogether. Sa Sesel ki'n ganny prezante dan sa sketch. Nou nepli anvi viv dan en Sesel kot tou le bomaten, papa, oubyen tou le swar, papa i antre sou, manman ek zanfan pa konpran kanmarad, zanfan i proklanmen, i kapab fer en gran keksoz vin ptipti, e i pa sa Sesel ki nou anvi kree. Bann zanfan ki la, sa Sesel ki zot in war dan sa sketch, annou donn lanmen zot manman, zot paran, pour nou fer li disparet. Pour nou fer li disparet. Nou anvi en Sesel kot ler zot vini sorti lekol, zot manman, zot papa i la obor zot, otour zot. I annan sirkonstans lavi, malerezman, pa tou kou ki manman ek papa pou la. I pou annan bann adilt responsab otour zot ki pou pe ede pour fer zot grandi, ki pou pe konpran zot, ki pou pe apiy zot, ki pou pe siport zot. E zot osi, bann zanfan, zot pou pe al lekol. I annan en pti bout la kot mon'n war dan sa sketch, kot zot in pran goute kanmarad par lafors, i sa Sesel ki nou anvi refase. E nou, nou ti a voudre sa pozitivite ki zot vin avek, zot sa zenerasyon ki pou kree sa Sesel ki nou anvi. E lo kote nouvo direktris sa lenstitisyon, Mavis Lespoir, i dir ki sa levennman i enn kot zot pe selebre 10yenm laniverser depi ki son nouvo non site ti ganny adopte. Parey Minis in dir, teacher training in an egzistans pour en bann lannen, plis ki 60 an. Me nou, depi 2014, letan nou'n vin anba site, so nou pe selebre, nou pe montre sa parkour, sa 10 an ki la, en pti pe ki, depi ler nou'n konmanse 2014, kot nou ete la e kot nou pe ale. So sa legzibisyon i plis baze lo la osi. Zilyet sa lannen, mon ganny apwente konman direkter. So i annan en parkour an tou, mon annan mwan preske 25 an. Lannen prosenn a fer mon 25 an dan ledikasyon. Sa bann aktivite pou kontinyen demen apartir 9 er bomaten. Ebyen vwala, se la kot nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Myra pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar.